Mga kasangkayan, I don't know kon aware na kamo hiton yana nga bag-o nga mga rigo-digo ha larangan hiton Southeast Asian Games, no? Kon diin usa na la nga aktor ngan presente nga congressman iton baga nadadabi. So, mga kasangkayan, ha usa nga CCTV footage, no? May nakuha iton CCTV hin baga pambagtak, ano, nga diton usa nga miyembro iton Southeast Asian Games, no? Labis na nga kuwan pa didi, official, ano? So, basahon ta la iton mga nagkakalat yana nga report nga Richard Gomez, ha? Richard Gomez is so unbecoming of a public official. So, that's the term nga gingamit ha pag-iyan, ano. So, aton la ini baga himay-himayon nga nakuha naton, nga makikita naton ha footage, ano, nga diin nakuhanan hiton CCTV footage an pananakit, no? Nga kuno, ha, pananakit kuno nga di naman ni Leyte 4th District Congressman Richard Gomez kan Philippine Fencing Association President Rene Peter Paul Liadoc Gacoma ha butnga iton 2025 Southeast Asian Games ha nasod Thailand. Ha video nga aton makikita, mga kasangkayan, nga diin may-ada bagang ginbagtak an likod, basta sa luyo, tangkugo ba or basta ulo, no? Iton usa nga lalaki ha usa naman nga lalaki nga nakasul-ot hiton official Philippine SEA Games shirt. So, ha surat naman ni Gacoma kan PHSEAG Chief de Mission Dr. Raul Canlas, hindi raw nagustuhan ni Goma or waray daw karuyagi ni Goma nga balyuan an kanilang committee na si Alex Larrazabal ni Haniel or Haniel Abilla para iton individual women's épée event. Sabi po na daw ni Congressman Gomez na pa-congress ko lahat ng directors ng PFA or Philippine Fencing Association para tignan natin kung may budget pa kayo na makukuha. So, ito umano ang mismong sinabi ni Gomez kay Gacoma. So, mga kasangkayan, mapaso-paso po ito nga balita pag-iyan, ano, nga diin nadadabi na liwat iton aton usa mga congressman iton Eastern Visayas, partikular po in 4th District iton Leyte, nga hi 4th District Representative Richard Gomez. Sikat ining aktor, no? Congressman, it asawa hini hi Miss Lucy Torres, nga amo iton presente nga mayor iton syudad iton Ormoc. So, maano pa man, mga kasangkayan, siyempre, ito nga balita, inin siguro masunod nga mga panahon or oras, maybe tomorrow or yana, no? Anytime today, bangin magpagawas iton panibag-o nira nga mga kanya-kanyang version kon hin-o gud talaga iton sayop ngan ano iton mga kadahilan. Although may-ada na mga statement nga ginpagawas, pero siyempre, inin mas magiging halarom pa ito. Oo. So, mga kasangkayan, unta, no, baga mauwi ini ha mas makalma, no, nga pag-istorya. Oo, kontra nga mas uminit, unta di na humalaba. Kay actually, ining pagtaga-SEA Games, importante naka-focus talaga ha aton mga, tawag ini, mga atleta. Pero siyempre, di maiwasan gihapon iton mga nagkakapot, minsan di nagkakaintindihay. So, talaga nagkakaproblema. Pero maano pa man, unta iton Philippine Sports Commission, siyempre, mag-intervene. Kumbaga, mapupwede pa iton aton presidente nga diri hasakob mismo, no, an Philippine team in magkakaada hin baga sursaramok. O, importante dida iton sinisiring nga rules and policies ipatuman. So, mga kasangkayan, amo iton aton latest news. JR Maribok reporting para iton Star Radio News.